Vroom! Le moteur rugit sur moi. Un rugissement de bête métallique, puissant, terrifiant. Le guidon vibre dans mes mains d'enfants qui ne savent pas ce qu'elles font, qui n'ont jamais touché une moto, qui ne devraient pas être là, sur cette machine de guerre allemande. La BMW R75, avec son sidecar attaché sur le côté. Gris vert, massif, menaçant, même à l'arrêt. Et maintenant il rugit, parce que j'ai tourné la clé, parce que j'ai appuyé quelque chose, parce que je suis désespéré et stupide, et mort si je ne pars pas. Maintenant. Halte, halte! Le soldat, il se retourne, son visage, choqué, furieux, incrédule. Un gamin, sur sa moto. Il court, main sur son holster. Il va tirer, il va me tuer. Je dois partir. Mes mains cherchent, frénétiquement. Qu'est-ce qui fait avancer? Les pédales? Les leviers? Il y a trop de choses, trop de métal, trop de boutons. Je ne comprends pas, je ne sais pas. Mon pied trouve quelque chose, une pédale. Je la pousse. La moto fait un bruit, un cliquetis, rien d'autre. Ce n'est pas ça. L'autre pédale, je la pousse. Clonk. La moto bouge, saute, cale. Le moteur meurt. Lent. Non, pas maintenant. Le soldat est à 10 mètres. 8, 6. Son arme est sortie. Levée, pointée vers moi. Je tourne la clé encore. Le démarreur grince. Le moteur tousse. Refuse. Je tourne encore. Viens. Démarre. S'il te plaît. Le moteur rugit. De nouveau. Vivant. J'ai l'accélérateur dans la main droite. Sans le savoir. Sans le vouloir. Je le tourne. Instinctivement. Désespérément. La moto bondit. Littéralement. Comme un cheval effrayé. L'accélération me projette en arrière. Je m'accroche. Au guidon. De toutes mes forces. La moto fonce. En avant. Droit avant le mur. Merde. Je tire le guidon. À gauche. La moto ne tourne pas. Ou plutôt elle tourne bizarrement. Le sidecar. Il tire. Il pousse. Il fait de la résistance. La moto veut aller tout droit. Je dois forcer. Compenser. Lutter contre la machine. On évite le mur. De justesse. On est sur la route. Maintenant. La vraie route. Pavée. Qui sort du camp. Qui mène vers la ville. Vers la liberté. Peut-être. Derrière. Des cris. Des ordres. Gisène. Tirez. Crac. Une détonation. Une balle. Où? Je ne sais pas. Je ne regarde pas. Je regarde juste devant. La route. Qui défile. De plus en plus vite. Le moteur hurle. La moto accélère. Je ne sais pas comment ralentir. Je ne sais pas où sont les freins. Il veut avoir des freins. Mais où? Les leviers. Les pédales. Je ne peux pas chercher. Pas maintenant. Je dois juste tenir. Tenir le guidon. Tenir la route. Survivre. Crac. D'autres tirs. Plus proche. Je sens l'air déplacé. Où je l'imagine. Ping. Un bruit métallique. La balle a touché. Le sidecar. Le métal. Pas moi. Pas encore. Mais ils visent. Ils essaient. Et éventuellement, ils réussiront. Je me baisse. Autant que possible. Sans lâcher le guidon. Encore collé au réservoir. Petit. Invisible. Cible difficile. La route défile. Grise. Floue. Trop vite. Beaucoup trop vite. Mon nom est Étienne. J'ai 16 ans. Et je vole une moto militaire allemande. Parce que l'alternative c'était le peloton d'exécution. Pour sabotage. Pour résistance. Pour avoir coupé des fils téléphoniques. Une bêtise d'adolescent qui allait me coûter la vie. Sauf si je réussissais l'impossible. Voler leur moto. M'échapper. Disparaître. Le vent me gisle le visage. Froid. Violent. Mes yeux pleurent. Je ne peux pas les essuyer. Mes mains sont soudées au guidon. Cramponnées. La seule chose entre moi et la chute. Entre moi et la mort. Le moteur vibre. Tout vibre. Le guidon. Le siège. Mes dents. Mon cerveau dans mon crâne. C'est comme chevaucher un tremblement de terre.
Une avalanche métallique, incontrôlable, sauvage. Je regarde rapidement le compteur. Une aiguille qui monte. 40, 50, 60. Les chiffres sont en kilomètres par heure. Je vais à 60 km par heure. C'est rapide, très rapide. Plus vite que j'ai jamais été. Plus vite que je pensais possible. Et l'aiguille monte encore. 70, 75, 80. 80 km par heure. Sur une machine que je ne sais pas conduire. Sur une route que je ne connais pas. Avec des soldats qui me tirent dessus. C'est de la folie. Pure, totale. Mais c'est ma folie. Ma chance. Ma vie. La route tourne. À gauche. Une courbe. Pas serrée. Mais une courbe quand même. À cette vitesse. C'est dangereux. Mortel peut-être. Je dois ralentir. Mais comment? Les freins. Où sont les freins? J'appuie sur des choses. Avec mes pieds. Avec mes mains. Les leviers. Un fait quelque chose. Un clic. Rien d'autre. L'autre, je le serre. Screech. Un bruit horrible. De métal qui frotte. La moto ralentit. Un peu. Pas assez. Pas assez vite. La courbe arrive. Je tire le guidon. À gauche. Fort. Trop fort. La moto penche. Le sidecar. Il se lève. La roue droite du sidecar quitte le sol. Je sens le poids qui change. Qui bascule. On va se renverser. On va verser. Je vais tomber. Mourir. Écraser. Broyer. Instinctivement, je déplace mon poids. Vers la gauche. Vers le bas. Compensant. Luttant contre la physique. Contre l'inertie. La roue du sidecar retouche. Tombe. Fermement. On est encore debout. Encore en ligne. Encore vivant. La courbe passe. La route se redresse. Mon cœur bat comme un marteau. Je ne peux pas respirer. Ou je respire trop vite. Je ne sais plus. Il n'y a que la terreur, pure, viscérale, et l'adrénaline, qui me garde alerte, vivant, fonctionnel. Je regarde derrière, rapidement. Le camp est loin, petit. Je vois de la fumée, des silhouettes, mais plus de tirs, plus de balles. Trop loin maintenant, hors de portée. J'ai réussi. La première partie. M'échapper. Partir. Maintenant il faut survivre. La route s'étend devant moi. Longue, droite, bordée d'arbres, de champs. C'est beau. Ou ça serait beau si je pouvais apprécier. Si je n'étais pas en train de piloter une machine de guerre volée à 80 km par heure, sans savoir ce que je fais. L'odeur. Elle me frappe maintenant. L'odeur de l'essence. Forte, âcre, chimique. Elle vient du réservoir, juste devant moi, entre mes jambes. Un réservoir plein d'essence inflammable. Si une balle l'avait touché, si elle avait percé, j'aurais explosé, brûlé vif, sur cette moto lancée à pleine vitesse. Mais elle ne l'a pas touché. Les balles ont raté. Ou elles ont touché le sidecar, le métal épais, qui m'a protégé. Ce sidecar que je maudissais, pour sa lourdeur, pour sa résistance. Maintenant, je le bénis. Il m'a sauvé. Le moteur chauffe. Je le sens. La chaleur monte, à travers le réservoir, à travers mes jambes. C'est normal? Je ne sais pas. Probablement. Les moteurs chauffent. Mais combien? Quand c'est trop? Je n'ai aucune idée. La route descend maintenant. Une pente douce. La moto accélère. Naturellement. Par gravité. L'aiguille monte. 85. 90. Je lâche l'accélérateur. Complètement. Mais ça ne ralentit pas assez. La pente. L'inertie. Le poids. On continue à prendre de la vitesse. Mes mains serrent les freins. Les deux leviers. Ensemble. Screech. Les roues se bloquent. La moto glisse. Patine. Sur le pavé. Je lâche un peu. Les roues tournent à nouveau. Je serre encore. Dosant. Apprenons. Par nécessité. Par survie. On ralentit. Pas beaucoup. Mais un peu. 85. 80. 75. C'est gérable. C'est vivable. C'est... Un virage. Serré. À droite. Merde. Je ne l'avais pas vu. Caché par les arbres. Par la pente. Il est là. Maintenant. Devant moi. Et je vais trop vite. Beaucoup trop vite. Je freine. Dur. Les roues hurlent. La moto penche. Je tourne. Le guidon à droite. Tout ce que j'ose. La moto glisse. Latéralement. Les pneus perdent leur adhérence. On dérape. Vers le bord. Vers le fossé. Vers les arbres. Je contrebraque. Instinctivement. Sans savoir que c'est ce qu'on appelle ça. Je tourne le guidon dans l'autre sens. La moto se redresse. Trouve son équilibre. Les pneus mordent. On est dans le virage. On le prend. Sur l'extrême bord. À quelques centimètres de la sortie de route. Mais on le prend. Le virage se termine. La route se redresse. Je respire. Profondément. Douloureusement. Mon corps tremble. Mes mains sont blanches sur le guidon. Mes jointures saillantes. Je ne peux pas les desserrer. Elles sont figées. Cramponnées. Devant. Au loin. Je vois quelque chose. Des formes. Des véhicules. Un checkpoint. Un barrage. Sur la route. Bloquant le passage. Mon cœur s'arrête. Ils savent déjà. La radio. Ils ont appelé. Prévenu. Moto volée. Garçon. Armé et dangereux. Ils m'attendent. Ils vont me prendre. Ou me tuer. Je ne passe pas. C'est fini. Non. Je refuse. Je n'ai pas survécu à tout ça pour me rendre maintenant. Il doit y avoir un autre chemin. Il doit. À droite. Un champ. Plat. Herbeux. Puis des arbres. La forêt. Si j'y arrive. Si je peux entrer dans la forêt. Ils ne me suivront pas. Pas avec leur camion. Je peux me cacher. M'échapper. Survivre. Je tourne. À droite. Violemment. La moto quitte la route. Les pneus mordent l'herbe. Différent. Plus mou. Moins stable. On ralentit immédiatement. L'herbe crée une résistance. Le sidecar s'affonce. Laboure le sol. Derrière, des cris. Ils m'ont vu. Ils crient. Ils courent peut-être.
ou ils montent dans leur véhicule, pour me poursuivre. Je ne regarde pas, je ne peux pas. Je dois juste continuer, foncer, m'enfoncer plus profond. Le terrain change, ce n'est plus plat. Il y a des bosses, des trous, des ornières. La moto saute, bondit, comme un cheval sauvage. Mes fesses décollent du siège, je retombe, violemment. Mon coccyx hurle, mes dents claquent, je me mords la langue. Le goût du sang, métallique, chaud. Je tiens le guidon. C'est tout ce que je peux faire. Tenir, laisser la moto faire son travail. Absorber, bondir, continuer. Je donne juste la direction, vers les arbres, vers la forêt, vers la salvation. Un buisson, grand, dense, épineux. Je ne peux pas l'éviter, pas le temps, pas l'espace. On fonce dedans. Les branches explosent, me fouettent, le visage, les bras, les mains. Ça coupe, ça griffe, ça déchire. Mon front saigne, ma joue brûle. Mais on continue, à travers, au-delà. La forêt, on y est. Les arbres nous entourent, grands, sombres, protecteurs. La lumière diminue, filtrée par les feuilles. Le sol est couvert de feuilles mortes, plus mou, plus silencieux. La moto roule, moins vite maintenant. 40, 30, 20. C'est assez. Je cherche les freins, les vrais freins. Je trouve un levier, je le serre. La moto ralentit, s'arrête. Le moteur tourne au ralenti, grondant doucement, vibrant, vivant. Je descends. Mes jambes ne me portent pas. Elles tremblent, violemment. Les vibrations du moteur, elles sont encore là, dans mes os, dans mes muscles, comme si je roulais encore, comme si je ne m'étais jamais arrêté. Je tombe, à genoux, mes mains dans les feuilles, froides, humides, réelles. Je vomis, tout sort, l'adrénaline, la peur, la tension. Mon estomac se vide, encore et encore, jusqu'à ce qu'il ne reste rien, juste des spasmes, douloureux, épuisants. Je m'essuie la bouche, mes mains tremblent, mon corps entier tremble. Je regarde la moto, elle est là, debout, fumante. Le moteur chauffe, trop chaud maintenant. Je vois la vapeur, qui monte, qui se condense dans l'air frais de la forêt. Le moteur tousse, rate, tousse, encore, puis meurt. Silence, un silence incroyable après le rugissement constant. Mes oreilles bourdonnent, elles cherchent le son, ne le trouvent pas. C'est étrange, déstabilisant. Je regarde la moto, vraiment regardée pour la première fois. Elle est abîmée, rayée, bosselée. Le sidecar est enfoncé d'un côté, les pneus sont déchirés, couverts de boue, d'herbe, de sang peut-être, le mien, les branches, tout. Je ne peux pas la laisser ici, comme ça, visible, reconnaissable. Ils vont chercher, avec des chiens, des hommes, ils vont trouver. Je dois la cacher, ou la détruire, ou... L'eau, j'entends de l'eau, un ruisseau, qui coule, proche, très proche. C'est parfait, je redémarre la moto, une dernière fois, le démarreur grince. Le moteur tousse, refuse. Je réessaie. Il démarre, faiblement, protestante, mourant, mais vivant, encore un peu. Je roule, lentement, vers le son, à travers les arbres, les buissons. 30 mètres, 20, et je le vois, le ruisseau, pas large, en mètres, peut-être 2, mais profond. L'eau est noire, opaque, froide probablement. Je roule jusqu'au bord, j'arrête, je descends, je pousse. La moto résiste, elle est lourde, tellement lourde, mais j'insiste, je pousse de toutes mes forces. Mes pieds glissent, mes mains dérapent sur le métal froid, mais lentement, centimètre par centimètre, la moto bouge. Elle atteint le bord, bascule, tombe, splash, dans l'eau. Elle disparaît, presque entièrement. Juste une partie du guidon dépasse, et des bulles qui montent, de l'air qui s'échappe, du moteur qui se noie, qui meurt, définitivement. Je reste là, à regarder, cette machine qui m'a sauvé, qui m'a porté, qui m'a protégé. Maintenant elle repose, au fond d'un ruisseau, dans une forêt, oubliée, abandonnée, comme tant de choses dans cette guerre. Je me retourne, je marche, mes jambes tiennent maintenant, elles ne tremblent plus, ou moins. Je m'enfonce dans la forêt, loin du ruisseau, loin de la route, loin d'eux. Je marche pendant des heures, jusqu'à la nuit, jusqu'à ce que je sois sûr, aussi sûr que possible. Je trouve un arbre creux, je m'y glisse, je m'enroule, je dors, d'un sommeil agité, plein de rêves, de moteurs qui rugissent, de balles qui sifflent, de virages mortels. Je me réveille 10 fois, 20, à chaque bruit, à chaque craquement. Le lendemain, je continue, vers le sud, vers la zone libre, vers la sécurité, relative du moins. Il me faut 3 jours, à pied, affamé, blessé, mais vivant. Aujourd'hui, j'ai 86 ans, je n'ai plus jamais touché une moto, jamais. Le bruit seul me fait paniquer. Mon corps se souvient, des vibrations, de la vitesse, de la terreur. C'est gravé, permanent, indélébile. Mais parfois, rarement, quand je ferme les yeux, je sens encore le guidon dans mes mains, le vent sur mon visage, la liberté sauvage et terrifiante de rouler à 80 km/h sans frein, sans contrôle, sans rien, sauf la volonté de survivre. Mon nom est Étienne. J'ai volé une moto militaire allemande, une BMW R74 avec sidecar. Je ne savais pas conduire, je ne savais pas freiner, mais j'ai roulé 20 km à travers les routes, les champs, les forêts, à 80 km/h, avec des balles qui sifflaient, des virages mortels, des sauts impossibles. Et j'ai survécu, par chance, par instant,
par ce refus animal de mourir. Cette machine, cette bête de métal, elle était censée servir l'ennemi. Mais pour quelques minutes, pour quelques kilomètres, elle m'a servi, elle m'a sauvé, elle m'a rendu ma vie. Et maintenant elle repose, au fond d'un ruisseau, quelque part dans une forêt, en France, rouillée, oubliée, morte. Mais pas pour moi, jamais pour moi. Dans ma mémoire, elle rugit encore, elle vit encore. Elle roule encore, à 80 km/h, vers la liberté, vers la vie, vers demain.